A sogofua manuia lo tatou atunuu i le amataga foi o lenei vaiaso, i le amatalia i o tiute ma galuega masani. Ae o talafou nei mai Samoa, o si mai ai lau faafofoga. Ua taulimaina e tusitala se pepa mai le Afioga i le Taitai o le atunuu e tauala mai le Ofisa o le Palemia ma le Kapeneta i le Aso Sa o le faaiuga o le vaiaso. E faaalia manino ai le tulaga sa faasalalauina muamua, le toe faaolaina atu lea e le Malo o vaegatupe sa faaaluina e le Afioga i le Palemia ma lona aiga i sailiga togafitiga sa sii gasegase muamua atu ai i le tausaga ua mavae i Niu Sila. Ua maea ona ia faalauiloaina faalauaitele. Ua maea ona saunoa atu i le atunuu i se feiloaiga ma le au tusitala, e le o i ai sona finagalo e toe faaolaina atu e le Malo ia ia vaegatupe, e ui ua afe i ai se finagalo o le Kapeneta, ae o lo o aiaia foi i le Tulafono ma le Faavae e mafai ai ona agavaa so o se taitai o le atunuu po o le Palemia e totogiina e le Malo ana siiga gasegase i atunuu i fafo. Na toe faamanino foi lea pepa o faamatalaga mai le Malo mo le silafia e le atunuu, sa tuuvaa faanatinati ese atu le Taitai o le Malo mo togafitiga faanatinati i Niu Sila i le masina o Setema o le 2025, talu ai ona o fetuunaiga i tulaga tau tupe a le Malo i lea vaitaimi, ma le vave moomia o le malaga ese atu o le Afioga i le Palemia mo ona togafitiga, na ia finagalo ai e faatupe atoa e lona aiga pasese o vaalele atoa ai ma tau o togafitiga. Ma e oo mai i le aso, e le i toe faaolaina e le Malo vaegatupe ia sa faatupe ai le pasese ma togafitiga o le Afioga i le Palemia, le Taitai o le atunuu. E ui e le i aumaia se faasilasilaga aloaia i le va nonofo ai faava-o-Malo mai le motu i Sasae i le valaaulia e le Afioga i le Taitai o le atunuu ma le Malo mo a latou fautasi i le lima pito i luga lea ua maea pasia e le Komiti o Tapenaga o le Sisigafua, peitai ua ripotia e le latou Samoa News i le vaiaso ua mavae le lē auai mai lea o fautasi na valaaulia e pei o nisi o mafuaaga na faailoa e aofia ai ma le taimi tonu lea o faauuga a fanau aoga. Ae mo le fautasi lava latou ia le afioaga o Nuuuli lea na siampini, o lo o ave la latou faamuamua i le toe faaleleia lea o le fale e teuina ai a latou vaa. Ae i le feiloaiga a le au tusitala ma le Taitai o le atunuu i le vaiaso ua mavae, na ia faailoa manino ai e le i oo mai se faasilasilaga aloaia mai i le motu i Sasae, ae afai foi e leai, o le a le afaina lea mo le tatou tuuga fautasi, ma e tatala foi le avanoa i fautasi a Amerika Samoa i lalo mai o le lima pito i luga pe afai ae fia tali le valaaulia. Ua faasalalau faalauaiteleina e le Ofisa o Faiga Palota ia le aloaia lea o le manumalo o le sui tauva mai le faiga palota laitiiti a Vaimauga Numera 3 i le vaiaso ua mavae i le faitauga aloaia i le Aso Toonai i le faaiuga o le vaiaso. Ua faamauina ai ia palota na mauaina e le Afioga Lautimuia Uelese Vaai o le sui tutoatasi i le 1802. Tulaga lua i ai Taioliiseu Fiti Aimaasu i le 996. Tulaga tolu Tuuamalii Tupuola Fomai Sapolu i le 573 palota na ia maua le tuufaatasiga ma Puaalata-mai Tupuola Filemoni Filemoni i le 474 palota na ia maua. O palota na faaaogaina e 3,845 ma palota na faaleaogaina e 38. E 806 ia palota ua manino ai le manumalo o le Afioga a Lautimuia Uelese Vaai mai i le sui o lo o tulaga lua. O le aofai o palota na faaaogaina e 3,845 ma palota e 38 e le i faaaogaina. I le tuufaatasiga o i latou na mafai ona faatino le latou palota a le itumalo Vaimauga numera 3 i le faaiuga o le vaiaso, e 3,883. Ae i faamaumauga o le lola palota a le itumalo i le faiga palota tele ua mavae, e 4,415 i latou na resitala, ae o lo o i ai foi le faaopoopoga o i latou ina ua toe tufa le $150 na toe agai e faatino le latou resitala, ma ua manino ai ma ua manino ai le toatele o sui o le itumalo ua agavaa e palota ua maea foi ona resitala, ae le i faatinoa le latou palota. Ae i le faatalanoaga ma le Afioga a Lautimuia, na ia faailoa ai e lalago lava le itumalo i so o se faigamalo e tulai mai, atoa ai ma le poloketi miliona tala o lo o faagasolo. E ui o lea ua aloaia le sui manumalo, ae talia foi pe i ai ni faamasinoga e mulimuli mai. Ua faapaleina le tamaitai tausala iā Faalagilagi Chang Fualau Tuisalega Farani i le pale o le tamaitai tausala o le Kelope a Samoa ma tapena atu ai mo le tauvaga tele a tausala o le Kelope o le Lalolagi e fai ma sui o Samoa. O Faalagilagi o se tamaitai ma le motu tele i Salafai, mai afioaga o Salailua ma Faiaai, ma e le fou foi ia te ia tauvaga tausala e pei ona tauvā muamua ai foi le sailiga o se tausala a Samoa, ma ua lata atu i le 30 tausaga o le matua o le soifua. Avea lenei avanoa ou te momoli atu ai le faafetai tele i le paia ma le mamalu maualuga ua molimauina lenei afiafi. O le a ou sapaia ma le faaaloalo le pule tō ua fati mai i le Komiti Faafoe e avea ai lo'u nei faatauvaa. E fai ma sui o tamaitai Samoa i le anavatau auā le Miss Global i le tausaga nei. Na faalaeiau foi le Afioga i le Sui Palemia Mulipola Anarosa Ale Molioo le tamaitai ua manumalo. O le tatou atunuu e tau le iloa i le i le map o le lalolagi. It's just a small dot. But I can tell you it's a very strong dot. I lana aganuu, i lana talitonuga faakerisiano, aemaise ai foi tulaga lava lea e e mapo i aiga. You know, e taua ona tagata, o lana aganuu. Pei o vaega ia e tumatila ai le tatou aganuu. O lona uiga, o i ina foi le Tafatolu o lo o faavae ai ia le faataua i le tatou Malo, ina ia matauina ia e tauave pea so o se mea la e faatino e le tatou atunuu, pei ona i ai le afiafi lenei. Ia, o le faalauiloaina o le tatou atunuu i ona itu matagofie. Na auai le faamoemoe le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lana Masiofo, o nisi o sui o le Kapeneta, o le sui tausala o le Kelope a Samoa i le tausaga ua mavae, Nikolina Akui, le tamaitai tausala o le Kelope na malaga mamao mai i le faamoemoe lenei i le valaaulia ma le lagolagosua a le kamupani telefoni a le Vodafone aemaise aiga ma uo na o latou patipatia lea faamoemoe i le faaiuga o le vaiaso. O tala fou ia o lenei aso, agalelei le Atua i fuafuaga o le a feagai ai ma lo tatou atunuu. Faasoifua ia.